Ég heiti Valgerður, alltaf kölluð Vala og verkefnastjóri á Alþjóðaskrifstofunni hér í HR. Sé skiptinámið fyrir nemendur sem vilja fara út. HR með í kringum 190 samstarfsskóla allan heim sem nemendur geta farið í skiptinám til. Þetta ótrúlega gefandi reynsla og styrkir einstaklinga svo ótrúlega mikið. Læra að standa á einn fótum, bara í nýju landi, eignast vini frá alls konar löndum. Svo eru fyrirtæki í dag bara farin að horfa á þessa alþjóðlegu reynslu meira og meira og gefur einstaklingum ákveðið forskot þegar þeir eru að sækja nýja vinnur. Nemendur HR geta sótt Erasmus styrk, sérstaklega þeir fara innan Evrópu og styrkurinn nægir yfirleitt alveg upp í uppihald og svo fá einstaklingar ferðastyrk líka. Ef þið viljið vita meira skiptinámið þá eru dyrnar okkar hér á Alþjóðaskrifstofunni alltaf opnar. Og nemendur HR geta alltaf komið að spjalla við okkur og við getum kíkt á hvað best í boði fyrir ykkur.